Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд компани Ростелеком-ы вице-президент Сергей Мордасовимӕ. Ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны нымӕцон инфраструктурӕйы райрӕзтыл. Сергей Мордасов радзырдта, социалон ахадындзинад кӕмӕн ис ӕмӕ республикӕйы цы проекттӕ ӕххӕст кӕнынц, уыдоны тыххӕй. Се хсӕн цӕрджыты ӕвӕстиатон хъусынгӕнӕн системӕты куыст, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг ӕмӕ ӕдасдзинады системӕты модернизаци ахуыргӕнӕндӕтты. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой паддзахадон ӕмӕ муниципалон лӕггӕдтӕн электрон хуызмӕ раивын, уынгты рухсгӕнӕн системӕты сног кӕнын ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон къабазы куыстӕн иу онлайн-платформӕ саразыныл. Дзӕуджыхъӕуы Алагир ӕмӕ Мӕздӕджы ӕнтыстджынӕй кусы Ростелеком-ы арӕзт видеоцӕстдарӕн системӕ. 400 видеокамерӕйы кӕсынц ӕхсӕнадон бынӕтты уагӕвӕрдмӕ ӕмӕ пандемийӕйы рӕстӕг маскӕтӕ дарыны фӕткмӕ. Системӕ бӕрӕг кӕны аиппытӕ. Компани фӕнд кӕны ахӕм системӕты районты дӕр сӕвӕрын. Проект сӕххӕст кӕнынӕн фидаргонд ӕрцӕудзӕн фӕндаггон картӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, регионы хъуамӕ нымад уа Регион хъуамӕ нымад уа нырыккон нымӕцон технологитимӕ ӕмдзу чи кӕны, ахӕмыл. Ахсджиаг у скъолаты ӕмӕ уынгты ӕдасдзинадыл бакусын, рынчындӕтты ӕмӕ поликлиникӕты куысты хъомыс фӕуӕлдӕр кӕнын дӕр. Уыцы хъуыддаджы та Ростелеком у, йӕхиуыл чи баууӕндын кодта, ахӕм компани.